Tabea su pada rame. Mangahawe sarang kanambone. Naunga maruasa wotonge masomba pia su pasombam papansungen naunga suwakitu YouTube YKB GKI TV. Turadang kita ora saindi ni anu sularumu bukeng Ayub tatialane mapuruasa aradone parone sara arong purone. Auru nase apa nola arimboin turadang kita eteude ni anu soradone ata 53 ete indi ere indi tingikke. Amungkang iyo indi manggogolu naunga. Manggogolu naunga sumabu. Mga aranguna sarang kanambone. Ite masingka sasumandinga sasago puawatu. Apam pangaratiane madiri madaringi arara utama tawaine. Nariandi taumata pampuawatu sidutu u amatu ringi sasane. Surinone subisarang sasanatoa pia paraitane ringanu naunga bai apulung ririne. Ringanu wisarawaine puawatu udewe yapa tude mangamatu apulung batangane lai ringi desasane. Sofar napa omang apendama ringadi ringi dasi Ayub suola u mabu lai ririn taumata. Surinone haweng Ayub pa indi elehana manggagilu adapatta tumurutu arara are teologing sariung ampania. Manungku mabu ude talap patake are tabe surunge wisarang Sofar. Wotongebe iyo mailara rapapakuruata mauruma pata alanu tarinong ahebale tanggake ere langita apa-apa botonge ia rangonu larume nangan pariu runian taumatanate ere runian kasuanga apa-apa botonge asingkatanu sutatialane apitune sara awarune. Arai Sofar ude talasarane mawu udewe apan nandiadi ebe ite indi tomata apan tude niriadiane. Ararai Sofar ude mapanaunga tadeau ite manarakan naunga sumabu. Ude pengaratiane suadioa ringanu mabu ite sadia manarima tanamuk apa apang suliudu ringi di ite. Ite masingkata pabiarla na indi na pene manimala apan saru mariadi. Auru ite manarakan naunga ne ite tabe mabuatika mangati kunaunga are riring kita sasane. Abe mamu anaunga suanambong manaram mabu ite mangimana sumabu sarang kanambone wotonge mola hunang apa piang anambong ria-ria de apang ya akane wete ite umariomana. O ruata dorongana haraho susinu sidutu maturungku mamu anaunga suanambo manrau ore rinone atonna. Naumate sarasindi turadang kite arie paburiane tialai apulue urutahia sumanga hawe baine mabu mangaramatta tabea supadarame. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA. ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.